Bisi brum ni hai taklai bisio bo haino hai songchajakna thangai tongo Kalai rai Balma Panda. Phainai 8 December 2022 salmario Kalai hodani loaji mumbai songchajakna thangai tongo fil sara bachi burei Kalai rai Balma Panda. Songchajaknai jompui jolani sudunia Debborma mukumu kuchugrong nokhlawo. Habubagra Prodit Bikramani ke Debbormani manjak mumbai siri sitini raidani bisingtei Kalai hodani rai tai hoda okra rokno borom liwi baljakmani pandawo. Narwai ongai manjak baine hastikni tiprasa hamkrai mantri borom ganang rampodo jomatia tai TTAADC ni samukcharifang adong okra borom ganang Purnachandra jomatia. Narwai moto mongai manjaknai TTAADC ni malmata hamkrai tei sak hambedek ni samungcharifang adong borom ganang komol koloino khobui kubuni hodani okra rok. Pandawo sanjani simino tongnai naithothok hukumu rwchapmung mosamung panda. Bisi brum ni hai taklai bisiwo bo Mr. Kalai tei Miss Kalai batai lemungbo songchajaknai pandani dangsawo. Abono karibo Kalai bosongni juda chamung takmung lupmung tei funukmungni stol rokbo phiyokjaknai tongnai juda manui khwnui phalmungni stol rok bahaino. Pandawo hasteni Joto Lukurok no manjakna bagui koimung yafarka Kalai Youth Society.